tini Tiprasa rong bagi beleke koktoma kaham tani himbele chini kokno central government no tunina bagi chai toglai tonglai mani amo tini ingnani thangi tongo Interlocutor tini phainani thangi tongo IPS ekemisra tini phaisinai chini Tripura hasteni chini Tiprasa rongni hamya chaya tomung samurok amrongno joto kaham kai naikoli tei Kokborok salaye amno central government no tuninani bagi bo chongjaka Tiprasa rok mo nasingjak bo tini Imphal Manipur ni simi flight romui Agartala MBB airport to bo tini ongkhornai tamoni bagi amsung mana singlai kyang ke Tiprasa rok beleke hamkrai inyani bagi kepal birma nangjama bagi hamkrai ni lama o thangna mo sungjak baikya kun kaisa su wati waha ke bo Tiprasa rok ni tinno kothor klaiye bai thangbayu lama hamya wati waka ke har pekla shumia tai kun kaisa su hospital logo emergency ingi thangna hangka ke bo thangmiya lama hamya ni bagi humi thangna ni se lama belai ke krima chingsa o lama ro tai yang tikhe kun kaisa emergency ingi hospital ha ke school logo chere ro pornani belai ke kosto ajagani borok ro amoni bagi nyo Bubagra bo chai togi tongo Tiprasa rong no kuchuk saka kainani ha ke hamkrai ni lama o tlangna bagi chini Tiprasa rong ni bagi ke middle class phanase ganang hanei khobjago tani himble chini Tiprasa ni bising ha ke kere hinga ke pra thok thok kere machaya maningya lama kaham kere tei school kaham kere tei kaham maningya hasuk hatai hapung rogo bisik chini Tiprasa rok bango je develop ungjagya jaga aror mamang chini Tiprasa rok even aguli gana gini tongnai Tiprasa rok bo develop ungyano amoni bagini Tiprasa rok hamkrai ni lama nasigi tonglayo hamkrai ni buskangni je thinangni lama sungsarinani musungjak baikha amai bagino tabung nasinglajak Interlocutor Bubagra ni saitung mongbai ngnani thangi tongo tini amsungno tini ni video Tiprasa rok hamkrai manto